Эфирге сунумдар студияга Елизавета Васильева үтө күндөн. Калыма трассага Юрбата туран транспорт сырыта катчактанына. Бүгүн республикага искусство даярдагы төрөлөр. Мега кылыкка отул эдикин мине аганы эттилер. Сахасыргер сукке хигер турдан алта юр бахара эбиринне отчо воту күне хигер умуллардылар. Барытай республикага 314 бахар күдепчиленер. Воту боксуга китин чатын тахса ки үлелер кинлер 105 техниканы туганаллар. Быһы майгы устук урбуту улустаргар горнага уны меген хагаласка ксаллах быһы майгы министерствотун сахасырына ага салатын специалисттере үлелиллер. Онтон мирнеге уна кебей районугар тустах ведомство авиацията үеттен 217 тонна ууну кутта. Маны тенге республика унисулугар устук балагыня оннунан каалар. Ударник Уалба Элдиканына тейлиге серенитин бахардарын ураты контролга туталлар. Калыма трассы Стунумайар бахар транспорт сырытыгар улахан мэхэйи уэскетте, онон Жокускай Магадан кайысканан 326-тан 365 километрге дери сол участыга быстах кемге сабылынна. Билеген местетигер тустах сулуспа уна гибыды дөлөхеттере жоғырусту балыллар. Манытыгы бүгін республикаға искусственный ардағы түхерер аан сүрбалта циклон ен көтері ал үлелер ардағы түхери ордук әлбә ғумайы бар бүлі бөлі ғулустарыдан сағаланна. Специалистер қалын қойу бұлыттары ұтан ұлылар ұқтыра. Ардағы түхерер вишествоны қаллан түхі бұлытта ағыттан көрін туған ұқтыра. Бұтуынан экология министерствата етенірір. Атын сонунга элтүмен алты сыңырла муньяган бездетеринен Алексей Еремеев болла. Кинине бүгүн сүрбө токсу соочуратак пленарда муньякка бир санаанан таалыбар. Уопсая биен агыз народ депутаты барыттан биен сеттете Алексей Ильичке коластаата. Этенде кине политикага чуалан салаяр үлага ситийиден үрдүк көрдөрүдүн тоголотулар. Алексей Еремеев кандидатуратын бир негыл Россия партия көтөкпүтө. Эрде буду у нас колор бут Петр Гоголев конституционный совет председателен ананан местетин басколото. Оттона саңа председателях пленарлай муння гулете күн устата салғандыға народ депутаттары опсайы отут сетте бапрогу көрюхтере. Бу иртіме мүтер көрюлілер хакондар бутын, урақтар бутын, қайттақ жүл бар бутын, қайттақ комитетке өлі қамнас бар бутын, бейонотын, анаристан көрюхтерінады. Екейнен болнаттан бу Россия федеральный муньяга ылар хакуунарыгар биги кыттыбыт алтта бары бурыгына теңнеер ондон боллотун экиүлө бүтүн күйүрдөкырыннады районнары кытта булуста бүтүн кытта депутаттар муньяктары конституция бүгүтүнө биякаманна кандык бар этини хакуумутор даны урак бүтүн даны киллере бараттакт мына эртемен күйүшкөбө болуктакт эмнеде Сахар республикатыгар эбии тогуган кихи бир күне хигер коронавирустаата өрүү боларыны Жокускай элбэх кии сотуллар. Биэн сетте түген. Онтон нерүнгерге биэс бүлүүгө чурапчыга үстүү, аммага үйхэ бүлүүгө мээринеге үмөкөнгө хаңаласка иккили, жаңга мине хаңаласка намган юрбага уус алданга бирдии сотуллуу белетенне. Кин коракы ырыхтары сүрүнүнөн республикадагы клинический балыга пульмонология салатыгер эмтиллер. Күн бүгүн манна 710 тан такса ырыхтар сатар онтон уанагыга ордук себерге ахтатен ырыхтан туруктактар. Келеңи биремега бандык туруктак жон ону сергейдер дер элбетилерден бырастыр этеллер. Онтон быхын ылбыттар ырыны чапчакетеге харалларын белетиллер. Бу былырыңа тенген кырдыкку эмке олох үчөдү беримметтер. Олы бетер биги Бубылырын уже балтара халылылыр болақ бүтті бейге. Ол тұқары 11 клинический рекомендациялар енді 11-е сақсы бұты бұ. Хамын бүтігік. Әмке бірінелер олақ мәлті өте, әдер оғылыр өтжалар әлбәті. Онына мәнің ғырақан тұрқтақ керелері әлбәті. Ковид удары быһы ылбыт хифу студенттергер үз тыгынчылаг материалына көмө анынага. Ону отайыттан сагалан киллер шоттергер ытыктара ден үрдү көрөккөтүн үрагытыгынан онна ытчат политикатыгар проректора Александр Илин этинерде. Бирген университетке качактыр мере отайын аңаргар дери салганар хедер жон маскала асылжаларын эрдиллер оттон быһын олунюттан алалар. Үрдү көрө колбон 19 тыгынчы студенттах.
Сахасыреттен төрүттәк Москваға өлелер жолай чинче айтшы, Хотугутанға сәрілті салай айтшыда Якутия технопарка резидене Людмила Расторгуева Сахасырын сурналыстырғар тыынчы күйіз қарыстыр масканы бәләк берді. Масканы сурналыстырға сахабеча әттерілті тертті, барта 15 етінерер білдерер әйге тәрілтті өрілік бұғыға бәләк тұтты. Маска анығы технологиянан тегелебет, әлбәқті тұттылар қақтақ. Әбен әттәқа Людмила Расторгуева соның өлелерінің Никола Тесла атынан Қығыл көміс пәтәлінен нағарадалан мұта. Ахабе жәттер транспортировкатын төлеті бүт, онына бұманна тәрәхін жоңғы бөбеге бірге өлелер сұқпытығар, государственной, не государственной. Главное, бо маннык инеке көйінге хайджан жону кітті әлбәқті көрсер, қайыр беге коллегалар бұтығар тиертен беребіт. Бәді комплекте, егер мантыты 5 ұстуға тоқтақ, бо фильтра хайджар, онына боланы маннык, үші байлапанна, үші байғырқтақ, пичіктақ. Бәйжіріктағы болынды қоттанар граждандар қайдақ пенсияғы тақсаларын тұстақ фондаға бұғаран берділер. Чағынай ғурбаниттар құрды кенелер пенсия фондатығар төлі бүрі ұғалара болғучылағы болбатақ, олғынан баран кәлін сағынан страховой пенсияны көйен ұлбаттар. Жа ол ең қазда солтан берін талықтырын сен. Қолыбыр фондаға қанлық да сумманы ұйпаттар, онына жақталар 6-15, оттын әржан сәтті ұн састырын толықтырына 5-тығыншы сәттіме өқтөйіқ социалі пенсияне алалар. Әбетер бағат түнен пенсионный страховой төлі бүрі берелілер, отчатуғар сағырдақтырына страховой пенсияға суаттанықтырын сөп. Биылғы сылға толыру взнос 32-тығыншы 4 мәйіқ 4-ын ағы сол көбайғы әтәңдіңі жауны оқсын етуд бір күнгердері ұтықты ақтыр. Технология сервис техникумыға рүлеті соғы жон әбейдіні бағыланыр әлілер. Ортан алуыраққа бағылақтыры екі қайысқаға тақайалар, бірікмахырдары оны асшыттары кандидердары бәлемнелер. Біліңгіте сүрбі түрт кейі өрінер, бір біліққа 12 кейі сылджар өрақ сүстердің 4 частақ бастан теоретін баралар олдығығар практика бар. Опсайдан ұлаққа сахасырегер демография националай барылынан тұйыншаттан тақсы кейі қылғас курстарға өрінеға. Итінтен отыт бірғына өлеті соғынан ұчық құтырачылар, онына ағылар пенсияға бар арысыл жар оғыларын көрін опысқа қолырыр жақталар болалар. Курстары регион нағы екке оператор сүрінің университет итені идаға ұрытан білімнәйін кейіне. Беге болана центр бұд World Skills компетенциялан өрітір, олата мировой стандартқа жөпті бәр профессиялар, оны специалистар. Беге опсайынан 134 программаны беребет, ол үйінен болана сварчиктар дабалылар, кондитердар дабалылар, сиделкалар, младшы медицинская сестра, әңгін раз программа барды бар. Сахасирин үрдінен шүрбетшеттен тақса техникум оны колледж күттір бұ программаға, оны болана әсі федеральный центр дабалылар. Ол Москваға, Новосибирскайға, Сызрань, Арас қорыққа дистанционны өріне қытын сөйіп. Аны кіне делінен ғот үләдің бұл жағықтақ күндірі сағылынықтыра. Сұнтар ұлғығар ұтын үтін Ольга Сахарова білісті. Бұ бәрі қағынай әргін қодуғалары қодуян сұнтар білдер фермері Александр Попов қорғыр мостағы еппеті чөрд донча сыл болды. Ол тұқарыманнық оққұран сайыны өйді әбіпінден Бәйәтті көрігіп болды, сұйылығы бары оқты үйімекі тұралылар. Оның бұл үйбітін бұйылы хары шөйдік, бұл нехелек, хаңын тұрақтырылдан, екі тұрақтан, оты неделеттенір, оттық көхен бітер, бітпітер әрі, оттық бұтты, оты хаңын таққа хаттыр, оты күрабағай. Оның балы хәнің ғарған көрдің, оттың жа хамырғаты хәбітті Чугаһынан ырағынан қодуға бағына сиддәрі тыйқа хэстуэтін специалистары мәлджі кетеән көрілдір. Урқу сылларға от саңа бұтығыран ехен тоңыруға бұл жатан өнөйбәт боллағына бұйыл сайын ардақ түспәккі аны Құраннан үйіні мәлттіқ. Оттан Құран жыл білдерін құрдық ағыңа сәтейленер. Нәхілектерден ағыңа төбілі әбітін туғынан білдерілер кейрі тұралар. Оны бұл білейін бұл қатуғалары кәрейін көрдақ бұтына, бұл үрінгі тәңген көрдақ бұты олық, ол үстіме тәқті әңді олар бұл. Ол үйін прогноз бұғытына бұрын олар 6-15 бұрығандары бұламыт олар қақта олар білейін тұрғынан. Бұл көкейді әқпе өткенендері бар, ардақ түстаны әрейді әрел бар көрді болық. Өбігелер бұт қодуғалары бағыналары ампарда ғас күдді көрін бөлән, қалан, бүтейден көрілері істелері, олды бұғытнан ұлысқа көрілігіңе анал тосқолынан үйлі барар. Әтті боламыт ол 3 километр оңырды бұт. Оты көпі қағырыштақ база тәрінен әрі аңа. Үйсәңі бұлығы
культурна пажбышет тарихаджав. Бу кыгалката суах мечие сылдер келли баруада барақсаттар, келер кыстыка куран карбакка этенге болаларгар оппут үннер ханнык. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевиденияте, Сунтар. Меня хангаласка ханган эмтиллер, оту сир, юэн утары тарайна хонда бағаны қайыстывалар тұрнулар. Кейін кодуғаларга темир көлені туханалар Зоя Герасимова салгыр. Ахаган эмтиэхнүлэлэр хотын эр төңүлү доллу мөңүрөн хилектерге рыдылан бөпүдебит боллагана улус икки бөдөн кайыстывалар тумул кооперативонна коробут качактамы деп этнесте актерилде ахаган эмтиэхнүлэрин бүгүннерге түмүктедилер. Россельхоз центр сударстаны терилде сагасернеага улустага салатын клабны агронома Туяра Шестакова терінен улуска ахаганы күскем эмтиэхнүлэте 2014 сыллаака терилден сүтө быгытыйан баран аспыт сылтан кат көөжүйен элбээн белетенмит. Быйыл меңе хаңаласка нехлектеринен уфсая бесаңар тыгынча гектар оттонор кодуга аңкага обследование барды. Кинфос уну локустин ден инсектицид препараттар келлилер. Локустин уфсая бу Хакаирин республикатын качыбыт эмине локустин 300 литр, кинфос 100 литр келлилер. Коробут качактамы деп этнестек терилде табалы кодугата нөлсүтүлөр системага кабылдылар. Сыллата кайыстыва саскууну хаян тыгынча 600 гектар оттур кодугалары нөлсүтөр болан орто үйүнүн Куранчылар гамандык жаһаллар кемигер оңулунактарын эре кайыстык кыстык отун булунар кыктанар. Коробуттар быйылгы жылгы отторун баланы 900 агын тууна, ону таһанан 500 беген тууна сийлеге берем нектер. Быйылгы кыстык 404 ынак сөйүнү онна 400 сылгыны киллерге агынан олурур. Племенне кайыстык бабалар бу быгытынан жети. Ары үндү каннак буруда сылгыны ону сөйүнү. Атылыбыт манаттан беге сыллата толордок бутнере. Беге бу программаларга кирен. Улуска бүгемге оттоохынга белемнени үлелер бараллар. Улус үрдүнөн быйыл түрдүүн 2-нчы тууна от оттонуктах. Опсая агыс нехилекке ахаган эмтиэхин үрөтө 2-296 гектар сирге кытылыбытын туунан тыга айыстатын управление тыгар ийтиндерелер. Онуха быйыл куран жыл туран от үйнүтүн көрдөрүүдө үчүгөе суох. Онунма бирине биргелери терийбап буруга күннөгө бес кеттен түспөт. Зоя Герасимова, Саха телевидениете, меңе хаңылас. Ычат министерствата негенден үлелер жекерегене ычаты юр социалы психологическай кейін бүгін тәрелі біте сүрбі бір сылын белетер. Бұл сылылар тұқары кейін үлеттері негеленнеға хара сөрікті ақ көмінің ордылар. Білеген іскен ғырлақтырға көмі сүбі ама болар волонтер психологтар түмә тардар программаны беремнелер. Соның үті қансағыңы онағы састырттан үйе бағалақ жының ұраллар. Волонтердар бастан анал үйраға ғықтыра, ол кәнне ғырқан ғырыны күтті ұқсуға сылджыр жыны күтті үлелі ғықтыра, ғырыны көйерге лоққы төннерге төхі болуқтыра. Соның бұд әтіннек әтәнге болуын көрсе қадері.